أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас къасисеб нилъер данделъи, хирияб сордо, мажлис Аллагьас къабул гьабиги, аза-азар квешаб мажлис чурулеблъунги гьабиги. Хваразул мунагьал чуриялъе сабаблъун, чӀагоязда тӀаде рачӀунел балагьал рорхиялъе сабаблъунги гьабиги. Цинги жамагӀаталда, росдадаго баракатлъиялъе сабаблъунги гьабиги. Ахир заманаялъ нилъеда бихьулебги буго, цинги гӀемер рагӀулебги буго, ракӀалдаго гьечӀеб нагагьаб хвелги, ракӀалдаго гьечӀеб нагагьал балагьалги нилъеда тӀаде рачӀунел цӀикӀкӀунел руго. Анас асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго: «إن من أمارات الساعة أن يظهر موت الفجأة». Къиямасеб къо чӀей гӀагарлъулеб букӀиналъул гӀаламатаздаса, кватӀичӀого къиямасеб къо чӀей букӀинеблъи нилъеда бичӀчӀизабулеб гӀаламаталдаса бугилаха тохлъукьего бачӀунеб хвел, цинги нагагьал балагьал, гьединал жал гӀемерлъи цӀикӀкӀин. Ахир заманаялъ гӀолохъанаб гӀел гӀемерабго цӀикӀкӀун ракьулъ букъулеб буго, чӀахӀиял чагӀазда данде ккун, цинги бусада регун унтун ругел чагӀазда данде ккун, гӀемерисеб гӀолохъанаб гӀел ракьулъ букъулеб буго, гьелги авариябазда ккун. ЦӀех-рех гьабулеб заманаялъ, цӀех-рех статистикаялъул гӀалимзабазухъ гӀенеккараб заманаялъ цохӀо Дагъистаналда сонидаса сониде нус-нусалъ тӀаде цӀикӀкӀунеб буго бачӀунеб хвел. Гъоркьияб соналда жанив хвелалъ, мисалалъе, хун вукӀун ватанани 300 чи, 24-абилеб, 25-абилеб соналъ, гьезул статистикалда рекъон абулеб бугоха, 100-ялъ цӀикӀкӀине бугила гьелъул къадар, гьедин бачӀунеб бугила статистика. Гьединго ракь багъари цӀикӀкӀун буго, цинги халкъалъул холеб къадарги цӀикӀкӀунеб буго, заман-заманаялъ рортулел самолетал руго, нухдаса гъоркье рехулел машинаби руго, батӀи-батӀиял унтаби тӀиритӀун руго, хӀатта тохтурзаби жалгогицин хадур гъоларел. ГьедигӀанаселги къадар цӀикӀкӀунеб буго, батӀи-батӀиял видал раккулел руго унтабазул. БакӀ-бакӀазда фитнаялъ чӀаралеб ракьалдасаго тӀагӀинабила абураб пикруялъ росаби шагьаразул, цинги гӀадамалги гьелги лъугӀинарулел руго. ГӀайшат, радияллагьу гӀангьаялъ, бицунеб буго, жинца гьикъанила гьев аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, гьаб нагагьаб, цинги ракӀалдаго гьечӀеб хвалил хӀакъалъулъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндие жаваб гьабунила: «راحة للمؤمنين», гьеб нагагьаб хвел рахӀат бугин муъминчиясе. Къосарав, цинги Аллагьасул рахъалъан къосарав чиясе гьеб ццин бахъинги бугин абун. Гьадинаб къагӀидаялъ нилъедаго лъачӀого, ракӀалдаго гьечӀого хвелги тӀаде щолеб бугеб заманаялъ нилъеца цо кинаб бугониги гъоркь-бакӀ хӀадур гьабизе ккола. Гьеб хвалида данде чӀей хӀадур гьабизе ккола, хӀадурун рукӀине ккола. Кинаб къагӀидаялъ? ТӀоцебесеб иргаялда абунани, нилъехъа цебехун араб гӀумруялда ракӀги бухӀун, пашманлъун, цинги тавбу гьабизе ккола. Ай, прошивка гьабизе ккола цебе араб гӀумруялъул. ТӀокӀав тӀадвуссинеги гьечӀо, дица гьал мунагьалги гьаризе гьечӀо абун. Нагагьлъун Аллагьас гьеб жо къабул гьабунани, хадусеб гӀумруялдаги баракат лъезе бугила, цинги хадусеб гьабулеб гӀибадатги Аллагьасе цӀикӀкӀине бугила. Гьеле динаб мехалъ чиясе бищунго кумек гьабулеб жо бугоха тавбу. Кутакалда хӀинкъизе ккараб жо гьечӀищха, рагӀулеб буго имамасул вагӀзаги, рагӀулеб буго гӀалимзабазул каламги, амма нилъеда бицаралда гӀамал гьабизе бажарулеб гьечӀо, бажарунгутӀиялъ гьебги нилъее батизе рес буго ахир къиямасеб къоялъ нилъеего заралалъе, хӀужжалъун батизе буго. Пуланаб къоялъ дуда гьадинаб хӀадис рагӀун букӀана, дуда гьадинав чӀахӀияв кӀудияв чияс дуда малъун букӀана, амма дуца гьабичӀоха гьадинаб жо абун, хӀинкъизе ккараб жо гьечӀищха нилъеего заралалъе бати. Бицаралда гӀамал гьабиги, гӀамал гьабунгутӀиги гьеб жо нилъерго ракӀалда бараб бугила. Абурабги рагӀула, насихӀатги нилъеда рагӀула, къватӀир ругел гӀундузда рагӀула нилъеда гъоб, амма ракӀалъ жанибе биччаларо. РакӀ буго жинда нур бараб жо, нилъеца мунагь гьабунщинахъе гьеб ракӀалда тӀад кьавучӀалила, ракӀ бецӀлъулила. Гьеб ракӀалда тӀасан кьаву бацӀцӀунеб гьеб нахъе инабулеб жо бугоха тавбу. Гьединго нилъеда лъикӀаб калам рагӀулеб бугебгӀан заманаялъ, нилъеца лъикӀаб гьабулеб бугебгӀан заманаялъ нурги ракӀалда жаниб цӀикӀкӀунеб букӀуна. Хирияб Къуръаналда буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Кисайилаха гьез вагӀза къабул гьабулеб, кисайилаха гьезда бицараб жо эхебе унеб, гьезул ракӀазда тӀад кьавучӀун бугила гьез гьабулеб бугеб гӀамалалъ. Ай, рагӀулеб рагӀулеб бугилаха гъоб вагӀза, амма гӀамал гьабизе кӀолеб гьечӀила, бокьун бугонаниги гӀамал гьабизе кӀолеб гьечӀила. Бокьараб хӀайван букӀа, цинги хӀайваналъул тӀинчӀ букӀа яги инсанасул жиндирго лъимер букӀа, нилъеда лъала эбел-инсуе жиндирго тӀинчӀ кинаб къагӀидаялъ бокьулебали, кинаб къагӀидаялъ хирияб бугебалиги. Нилъги ТӀадегӀанав Аллагьас рижарал руго, Аллагьасе нилъги рокьула, Аллагьасе нилъ хириялги руго. Рокъовги чӀун чияс мунагь гьабулеб заманаялъ, малаикзабаз абулила ТӀадегӀанав Аллагьасда: «Дур лагъасул нич тӀагӀинго щиб, дица гьаб тӀох гьасда тӀаде бортизе биччалищ, мунагь гьабурал, гьас гьабулеб бугеб мунагьалда рекъон?» Гьединго ракьалда тӀад мунагь гьабулеб бугеб заманаялъ абулила: «Дур лагъасул амру-нагью теялъул кутаклъиго щиб, дица гьав ракьулъ жанив вахчилищ, вукъилищ, жанив вачинищ гьав ракьулъе жаниве?» – абун. Гьанже ралъдада тӀад вугеб заманаялъ мунагь гьабулеб бугонани, гьебго къагӀидаялъ абулила: «Ралъдалъ жаниве вачилищ, гъанкъилищ жинца гьав?» – абун. Гьебмехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас абулила: «Цинги те дир гьал лагъзал, те гьал дица рижарал лъимал, гьал нужеца рижун рукӀарал анани, нужеца гьедин абизеги букӀинчӀо, нужеца гьедин гьабизеги букӀинчӀо», – абун биччаларила ТӀадегӀанав Аллагьас малаикзабазда гъозие щибго гьабизе. Аллагь цӀакъ кутакалда гӀишкъуялда вукӀунила, кидадай жиндихъе лагъ тавбуги гьабун вачӀина абун. Лагъ дихъе гӀагарлъараб заманаялъ ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «Рокьобалъул къадаралъ, дун гьесде гӀагарлъулила натӀалъул къадаралъ». Лагъ жинде гӀагарлъараб заманаялъ натӀалъул къадаралъ, дун гьесде гӀагарлъулила багӀалъул къадаралъ. Ай, приблизительноха гӀага-шагарго цо 1,5 метр гӀанасеб манзилалъ данде вачӀунила жив, цохӀо натӀалъул къадаралъ лагъ данде вачӀанани. Гьединго абулеб буго: «Лагъ дихъе вилълъун вачӀунев вугонини дида дандчӀвай гьабизе», – абун, жив гъосда данде унила векерулаго. Гьединаб кутакалда гӀишкъуялда вукӀунила Аллагь, кидадай нилъ рачӀина тавбуги гьабун, кидадай жинда дугӀа гьабила, кидадай жиндехун руссина абун. ГӀемерал чагӀазул, хасго чӀахӀиял чагӀазул, цинги букӀуна цо-цо гьадинаб хабар, цӀакъ гӀолохъанаб гӀумруги кепалда арал, цинги яги унтун бусада кӀвекӀулел, унтаца кӀвекӀулел ругел, яги хвалил бусада ругел чагӀазда гьикъараб заманаялъ, цинги то араб гӀумруялда ракӀ бухӀун гьечӀищ, цинги ракӀ унтулеб гьечӀищ, тавбу гьабизе ракӀалда гьечӀищ абун, гьанже гъо жаваб гьабулеб букӀуна: жакъасеб къоялъ гьабураб тавбуялъ кинаб хӀасил кьелеб, щиб гьеб жоялъ дие гьабилеб? Гьавгощинал санал ана 20, 25 сон ана рахӀаталда, кепалда, кваналаго, гьекъолаго ана, цохӀо жакъа гьабураб тавбуялъ дие щиб кьелеб абун рукӀуна цо-цоязул жавабал рачӀунел. Как кӀалалъул цӀехела заманаялъги букӀуна гъодинабго жаваб, цинги гьавгощинал саназул какалги кӀалалги, цинги жинца бицананиги гьелъ щиб хисизе бугеб абун. Гьеле гьедин шайтӀаналъ рехулила чиясул рекӀелъе, гьеб бугила гъоб шайтӀаналъул тактика. Ай, инсан тавбу гьабизе виччачӀого, гъосул рекӀелъе рехиха, тавбуялъ щиб дуе кьезе бугеб, тавбуялъ щиб дур хисизе бугеб абун гъоб рекӀелъе рехи шайтӀаналъул тактика бугила. Гьанже гъолъ цо гали гьабулила дуда данде, дуца слабина, загӀиплъи бихьизабунани, гъолъ данде гьабула цойги кӀиабилебги шаг. КӀиабилеб шагалъеги дуца слабина, загӀиплъи кьунани, гъолъ данде гьабулила лъабабилебги шаг. Гьединаб къагӀидаялъ данде бачӀунила гъов шайтӀан, нилъеца загӀиплъи бихьизабун гуронани, гъолда нилъеда тӀад кверщел гьабизе кӀоларила. БачӀинахъего тӀоцесеб иргаялдаго къезабизе кколила гъов. Нилъ цӀакъ загӀипал чагӀи руго. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул тӀоцересеб поколение асхӀабзабазул бугоха, дальше-дальше унаго абулеб бугоха, абулаха умматалъул цинги санабазулъ загӀиплъи букӀине бугила, диналдаса рикӀкӀалъи букӀине бугила. Доз, дол асхӀабзаби дол ругоха, даража-макъам тӀадегӀанал чагӀи руго, доздехун щибго инкарги гьечӀо, щаклъиги гьечӀо, кин бугонаниги дозухъаги кканаха мунагьал. Аварагзаби ругелъулха цохӀоил мунагьаздаса рацӀцӀалъарал чагӀи, цинги мунагь кколарел чагӀи, дозухъа, асхӀабзабазухъа дол мунагьал ккана, кканиги доз тавбу гьабуна, гьеб тавбуги нилъее нухлъун лъуна, гьебги нилъеда малъана. Цо чӀужугӀадан ячӀуней йиго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, жиндир цо пуланав чиясунго гьади-гьадинаб иш кканила. Ай, квешаб зинаялде кканила жий абулеб буго гъолъ, гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги батӀи-батӀиял гӀиллаби рачине руго. Дуца къвал бан батилилаха дуда гъов чияс, цинги убач гьабун батилила абун, гъос батӀи-батӀиял гӀиллаби рачунел руго. Гьанже гъой гӀаданалъ гурила жиндихъа зина кканила абун, жиндирго чехь бихьизабулеб бугоха, гьанир ратӀлида тӀасанха чехь бихьизабулеб буго, гьаб чехь гьелъие нугӀ бугила, гьаниб жаниб бугеб лъимерги гьелъие нугӀ бугила гьелъие, гьаб зина ккеялъе абун. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъой йитӀулей йиго, лъимер гьабураб мехалъ ячӀела жиндихъе, гьеб мехалъ гьабилила дуе гӀадлу. Лъимер гьабураб хадусеб къоялъго чӀортоялъул лъимерги жемун ячӀуней йиго гьай, гьалабила доб зинаялъул лъимер, цинги жиндие гӀадлу гьабейила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго, гьеб мунги чӀван, гьеб лъимер лъица хахизабизе бугеб? Гьеб лъимер карандаса тӀураб мехалъ ячӀа мун дихъе абун нахъе йитӀулей йиго. Лъимер карандаса тӀураб нахъисеб къоялъго ячӀуней йиго гьай, лъимерги бачун, лъимералъул хъатикь букӀанила чед, гъоб чедги букӀанила нугӀ, цинги примерха, гьаб лъимер уже жибго тӀубараб жо буго, чедалдалъун гьаб кваназеги кванала, кӀудиябги гӀола, гьалда жиндаго бетӀер бахъизеги кӀола уже, эбел гьалъие хӀажат гьечӀо абураб къагӀидаялъ бичӀчӀизабизелъун букӀанила. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кӀиябго квералъ лъимерги эхеде борхун ахӀулеб буго, гьаб ятимаб, бесдалаб лъимер, гьалъул тӀалаб гьабизе чи вугищ щивгӀаги сверухъ. Гьанже тӀалаб гьабизе чиги ратулел ругоха, хадуб гъой ракьулъги юкъун, гӀисинал ганчӀалги сверун ракӀарун речӀчӀулеб буго гъода, наказание гъолъие тамихӀ гьабулеб буго. Гьедин ганчӀал речӀчӀулев чиясда гьоркьоса вукӀанила дов Халид асхӀабги. Гьанже гъос речӀчӀараб гьитӀинаб чӀими халъул бидурихьалдаги щун, гьасде тӀаде, парталде тӀаде тӀирун бачӀунеб буго би. Кутакалда ццинги бахун гьас абулеб буго, дуца гьаб ракьалда тӀад зинаги гьабейилаха, жеги тӀаде жоялъе жиндир парталги чорок гьабейила абун, цо недовольный, разилъи гьечӀеб къагӀидаялъ бицунеб буго гьас. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго гьасда: «Магьлан, магьлан, я Халид, гӀодов ччайила, гӀодов ччайила, я Халид. Гьай чӀужугӀаданалъул кутакалда гьабураб тавбу бугила, гьалъул тавбу жакъад бащалъун бугила Мадинаялъул агьлуялъул 70 чияс гьабураб тавбуялда». Гьединаб къагӀидаялъ ракӀ бухӀун унтун бугила, цинги ракӀ бухӀун, цинги ракӀ унтун, рекӀекълъун йигила гьай гьабураб жоялдаса, ккараб жоялдаса абун. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадис бугоха: «Ат-таибу миназ-занби кама ла занба лагьу». Мунагьаздаса тавбу гьабулев чи мунагьго гьечӀев чиясда релълъун вуго абун. РакӀ-ракӀалъ пашманлъун, ракӀ бухӀун тавбу гьабурав чиясул Аллагьас рес букӀунилаго церехун рукӀарал квешал гӀамалал лъикӀал гӀамалазе сверизабизеги рес букӀунила. Тавбу гьабичӀебгӀан заманаялъ, цинги имамзабазул вагӀзаги, гӀалимзабазул каламги нилъеда рагӀулеб букӀуна, амма гӀамал гьабиялъ кьолеб хӀасил дагьаб гурони букӀунаро. Ахир гьабунги дие бицине бокьун руго, СагӀид Афандиясул, къуддиса сирругьуясул, рагӀаби руго гьадинал: «Мунагь ккечӀин, тавбу тейин, тохлъиялъул гӀаламатин, тохав чилъун мун вукӀунге, рекӀелъ иман щулалъаяв». ШайтӀаналъги гьелдаса мун цӀакъго гъапул гьавулевин, гъафуллъизе вукӀинчӀого кӀвараб бахъе тавбуялъе абун ругоха СагӀид Афандиясулги къуддиса сирругьуясул рагӀаби. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьас тӀоцебесеб иргаялда нилъее кумек гьабеги, квер бакъайги, гьеб тавбу ракӀ-ракӀалъ, ракӀ унтун, ракӀ бухӀун, тӀокӀал тӀад руссинаро абураб пикруялъ гьабизе. Аллагьас нилъер киназулго гьабураб гьеб тавбуги къабул гьабеги. Тавбуги къабул гьабун, гӀалимзабазул рагӀабазда нахърилълъун Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталде кӀвар кьеялъеги, гьелда тӀадчӀей гьабиялъеги кумекги гьабеги, квер бакъиги, цӀакъ бахине тавфикъги кьеги тӀоцеве диеги, хадуб нужееги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.